Bia kä mal kä Nuɛr Online. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kiɛ ram mi pay tuɔk ni jɛ bi channel ɛmɛ bi jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi ji̱ ram mi jadid ba kä kui̱ jɛn channel ɛmɛ ba go̱rɛ ji̱n ba bi jɛ nyuak kɛɛl kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram mi jadid ba kä channel ɛmɛ kä ci ruac mi ci jɛ go̱rɛ ji̱n ba bi comment kiɛ bi duɔr bi gɔ̱r bi car bi jɛ lath piny. Ɛ ŋot kɛn kɔn rɛy lɛr kɔn go̱r jɛ ji̱n bi ŋa̱c ɛn channel ɛmɛ cɔalɛ Nuɛr Online TV. Wanɛ thi̱n. Lɛr warɛga mi jiɛn kä Doctor Riek wëë kä IGAD. Warɛga mi jiɛn kä Doctor Riek Machar wëë kä IGAD kiɛ naath tin lät kɛ kui̱ Africa. Kuäärä rɛwdɛ rɛy wec kä South Sudan ni Riek Machar cɛ warɛga gɔ̱a̱r IGAD kiɛ nɛy tëë tha̱a̱ny kɛ mal ɛ ti kɛn thi̱n. Ca lat ɛn rɛy mal ɛn ɛmɔ ɛn ɣöö thilɛ ram bi mal däk. Kɛ ɛn täämɛ IGAD ci kuäär ni Salva Kiir mal däk kɛ ɣöö cɛ kuäär defense minister woc kä cɛ gua̱a̱th ɛ moc kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Doctor Riek Machar cɛ warɛga gɔ̱a̱r kuäär ni Abdel Fattah, wut ɛmɛ jɛn Abdel Fattah, wut ɛ da̱a̱n ɛn ram kɛl mi kuäär kä Sudan, kä jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛn ruac ɛ IGAD ɛn täämɛ kä Africa. Abdel Fattah al-Burhan kuäär ɛ nhiam kä IGAD kiɛ chairman, kiɛ jɛn la chairman kä Sudan Transition Sovereign Council. Ɛ jɛn gɔ̱a̱r ji̱ warɛga mɛ ɛn ɣöö ci kuäär Kiir mal yar. Ɛn yärä mal ɛn ɛmɛ yärä ni RARCSS kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö di IGAD tekɛ riet thi̱n kɛ kui̱ yärä mal ɛn ɛmɛ kɛ cäŋ kä 30 kä pay 3 ruɔ̱ɔ̱n 2023 kä cu Kiir Angelina ɛ woc kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3 ruɔ̱ɔ̱n 2023 kä cuɛ kuäär interior woc bä kä cuɛ jɛ ka̱m IO mi cu tɛr kiɛ ŋak nɔm nööŋ ka̱m IO kɛnɛ IG. Kä kɛ cäŋ 24 kä pay 3 ruɔ̱ɔ̱n 2023 cu Kiir General Chol Thon Balok kuany gua̱ Angelina ala kuäär defense minister kä cua lat ram ɛn la lɛri kiɛ ruaacni IO lat ni ba luaŋ lat ɛn ɣöö ci kɛn mɛn ca lat ɛ Kiir lo̱k kɛ ɣöö Kiir cäŋ kɛnɛ Angelina woc derɛ mɛn go̱o̱rɛ lɛni dɛ lat ɛ thil ram mi kɛɛp jɛ. Kɛ ɛŋu mi woc Angelina teny ɛ thil lɛr kiɛ luɔt mi lotdɛ ni jɛ. Go̱r jɛ ɣöö dee Salva Kiir dee luɔt in da̱a̱n woc Angelina teny mi ci ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ruany kɔ̱kiɛn ti go̱rɛ bɛ la lät ti ca ŋäc. Nɛmɛ ɛ jɛn in da̱a̱n bɛl kɛ kä Salva Kiir Mayardit. Min di̱t ni jɛn ɣöö ci Riek Machar teny cɛ warɛga cɛ jɛ gɔ̱a̱r naath tin la IGAD kiɛ tin kɔn ti lat kɛ mal, cɛ warɛga cɛ gɔ̱a̱r kuäär ni Abdel Fattah al-Burhan, alo jɛn ram in da̱a̱n dee warɛga mi dee cup kä jɛ kɛ ɣöö dee kɛn mi dee kɛn la̱th thi̱n ɔ dee kɛn cu la̱t kɛ pɛ̈th. Ɛ jɛn ɛ ca lat ɔ kɛ jɛn pay ŋuan ɛmɛ go̱r jɛ ɔ ti diaal bakɛ rialikä kɛ ɣöö dee mal dee rɔ guäthdɛ, gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn go̱r jɛ dee na wä rɛy kueny gui̱ni kɛ kɛn run ti bee tɛ kiɛ ruɔ̱n ɛ bee yɛ. Go̱r jɛ mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi riet tin kɔn lat kɛ bi ka ji̱ki kɛ tuenydu kɛ subscription ɛn da̱a̱n ɛn ca lat. Mi go̱o̱ri jɛ bi ruaacni liŋ kɛ thoŋ naath go̱rɛ ji̱n bi subscribe bi button ɛmɛ kiɛ mi dɛɛr ɛmɛ bi jɛ nɛn gekä cueecdu piny bi cu nɛn kä bi cu tuany. Mi cɛ rɔɔdɛ loc jɛ la mi ca̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci subscribe kiɛ ci ji̱n ram kɛl kä jɛn channel ɛmɛ. Bi ruaacni diaal ɛn kɔn ila nööŋ kɛ kä Nuɛr Online TV bikɛ cua liŋi kä mal. Go̱rɛ ji̱n bä bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn bi jɛ share ruacɛ da̱a̱n ca lat kä ji̱n bä bi ca̱r bä bi jaa thäpi bä. Ta̱yɛ kɛ mal, ta̱yɛ kɛ mal, bia tekɛ mal inɔnɔ. Bye bye.